dutege amatwi twumve twakire hama bihindura ubuzima bwacu. Imana ishimwe. Amen. What could I say? I can't find the right words to describe him. My mind cannot comprehend all his greatness and goodness. I can try to sing and praise, but I know I'll still fall shy. So with everything I have, I call out to his name, a name above all names, a name beyond time and measure. His love fills our heart and heals our pain. His power fills the room and changes all. He heard our prayers in the middle of chains, and in 1,000 ways he changed our soul. He's the embodiment of love and compassion, cause his light will shine even when all hope is gone. In the midst of our transgression, he did not hesitate to leave his throne, while in heaven he saw us beyond our imperfection and came to save our soul. He lived a perfect life and died as a perfect sacrifice to perfect us, imperfect people. It's easy to think that God doesn't care about you, when in fact, you're the only thing that matters to him. It's easy to be drawn away by the worst you've done, when you being that way is the only reason Christ died. The only reason Christ died. It's you. Kugera kukwitegereza. Abayizi tugire hamwe twese. Je nta kindi nirata atari ubuntu bwiwe, nta bundi butunzi mfise atari ico yangize, kuko yantoranije kera ntabikwiriye mu rukundo rushitse. Ciri kumwe nawe ku bwa Kristo sinkiri umunyamahanga, kuko we amenyesha ibyo data agomba. Ndi muri we sinewe ubwoba n'ibizoza, Kristo muri jewe vyizigiro vya kazoza. Kuko niwe kuri, niwe kwera kwanje, niwe kugoroka kwanje,
niwe nzira y'amahoro, nzira ifunganye ariko ushikana hehe kwa data. Niwe kuri ku bihe byose, ukuri kwampaye kwidegevya, ari nako kuguha kwidegevya. Niwe bugingo budashira, bugingo bunesha urupfu, kuko muri we niho byose biri kandi bisaguze. Uzomwite Lord, your Christ, your Savior. Inyuma yako kose jewe uzoshirako my provider, cause he's my provider. Ibihe byose. Amen. This is a story of how I found righteousness in Yahweh's eyes. Reka mvuge nkumvugishijwe, simvuge ibisunitswe n'impwemu kuko bimeze nko gucumitwa n'inkota. Reka mvuge akanwa kanje n'ikaramu y'umwanditsi avuga iby'ukuri kuzohishurwa gushika ibihe bidashira. Je mvuge Kristo jambo ribohora, arangije ngize musha, bavuze kwihora, je numva kubabarira. Reka mvuge iby'ukugoroka ntakoreye, ariko nakiriye, jewe ntarondeye, ariko naronse, ntasavye, ariko nahawe, kandi ntasengeye, ariko nari nkeneye. Yesu Kristo yakuze ashimwa n'Imana n'abantu, jeho na ngeso nziza nari mfise zo gushimwa. Ico nari mfise vyari vyagezwe vyambesha ko nzoronka kugoroka nkoze ibi canke biriya, ariko data yambwira negera intebe y'ubuntu, ushize ubwoba. Simeze nk'uhinda ubuntu bw'Imana ubusa, kuko asanga ukugororoka kuzana n'ivyagi. Kristo yo yarapfiriye ubusa, ariko Kristo we ntiyiyahuye. Eka yaranyujuje n'Imana duci kumwe nawe, n'agakiza afise nikupa imbabazi ziwe. Narakiriye ubuntu buheza bushikira ivyanje byose. Iryo tuvuga si risanzwe, oya namba, ijambo rihindura rigatanga ubugingo. Iyo ntemvye niryo rimpagurutsa, rikanyibutsa ko ivyo narondera hanze mu rugo ariho biri. Iyo amaji yo kurubaraza ampamagara muri ya mazina ya kera, rinyibutsa ko nahindura ikibanza, ko nahamagariwe kuba umwami n'umuherezi. Kuko aho nateramira chaque soir munsi y'igiti, ubu akazuba karenga ndi munsi y'ijambo, hafi ya rya cupa na vya biyago siho nkiba, ubu adresi mbarizwamwo ni mu cumba co hejuru. Aho kera mvugishwa n'injabuka, ubu nuzura mpwemu yera nkavuga ibidatahurika. Ubu nuzura mpwemu yera nkavuga ibidatahurika. Kubwo kumenya Kristo ariwe kibirengeye byose. Imana dukunda urukundo rutangaje, twatosheje byaje twanze none bwawe, kubwo urukundo rwawe yemera gutanga umwana wawe kuri mpamvu byawe. Umwizera wese akiteresha umutima akatushaka nakiye, abacicana mu bishi byakira byose babihetse, nazopfa rubiko yahawe ubugingo budashira. Twarenze n'ubuntu bwawe kubw'imbabazi zawe, yemera gutanga umwana wawe kubw'impanuro y'ibyaha byacu. Umwizera wese akiteresha umutima akatushaka nakiye, abacicana mu bishi byakira byose babihetse, nazopfa rubiko ariko yahawe ubugingo budashira. Twarenze n'ubuntu bwawe kubw'imbabazi zawe, yemera gutanga umwana wawe kubw'impanuro y'ibyaha byacu. Umwizera wese akiteresha umutima akatushaka nakiye, abacicana mu bishi byakira byose babihetse, nazopfa rubiko ariko yahawe ubugingo budashira. Et je sais que je
ne serai jamais seule, même quand le monde dira le contraire. Au milieu des tentations et persécutions, je garderai ma confession, car elle est ma raison d'être, ma motivation. La parole s'est faite chair, elle m'a rendu la vie. Aveuglé par l'éclat de vanité, m'a rendu la vue. La parole est mon guide, mon conseiller. Et s'il le faut, et les larmes que je garde sous mon oreiller. sinovuga ko nashikira ukwera kose kuko iyo atawe urukundo rwiye mba naramose urwo rukundo nirwo rutuma dushikama dushize amanga twamamaza izina ry'iwe mu mahanga tuvuga iby'ukugororoka tutakoreye, ariko twakiriye, twe tutarondeye, ariko twarose, tutasavye, ariko twahawe, kandi tutanasengeye. ariko twari dukeneye, tuvuga iby'ukugororoka tutakoreye, ariko twakiriye, twe tutarondeye, ariko twarose, yewe tutasavye, ariko twahawe, tutigeze dusengera. ariko twari dukeneye, tuvuga iby'ukugororoka tutakoreye, ariko twakiriye, tutarondeye, twarose, tutasavye, ariko twahawe, kandi tutasengeye. ariko twari dukeneye, tuvuga iby'ukugororoka tutakoreye, ariko twakiriye, tutarondeye, ariko twarose, twe tutasavye, ariko twahawe, kandi tutasengeye. ariko twari dukeneye. ariko ari byose kubw'ubuntu bw'Imana gusa. Ntuzigire ubwoba bwo gusohoka hanze, kuko iyo yakuremye izo biri kumwe nawe. Ntuzigire ubwoba bwo kuyivuga aho uzoba uri hose, kuko iyo yashyize ukuri kwayo mu kanwa kawe niyo izotuma bavyemera. Nawe adashaka kumva bazogutahura ku ngufu. Imana ibahe icubahiro, ibahezagire, ibahe imigisha, ibashikane hose mu buntu bwayo, ibakomeze